Hey modi! Bom minis, antis di video kumesa N kre pidi nhos diskulpa pamodi voz di video gosi ki N rapara sai ranhadu ka si si ka da pa intende nhos txeka lejenda ki N sa ta poi na português i otu kuza kel video la era pa N agradeseba pa kel 30 mil gostus pur isu obrigadu e ka sai un kuza sima N kreba pamodi prontu munti parti di voz N tinha N tevi ki ta korta pur isu ya sen mas dimora nhos fika ku video N ta spera ma nhos ta kurti simé. Exatamente Dentu txon di Portugal Dexa kabra nha kongu l'amor de Diu. Exatamente. Bo tata N txiga gosi di tera nhos ka ten nada tera tera li pa algen kume Nin katxupa nha mulenga djagasida ku fungu Sta ben katxupa li Katxupa Nen xeran. Fomi na barriga ka ta fat Pamodi es kre so curtição Ses curtição é panha bai. Oi fladu ma li portuguesas é so. Boa tarde, é nós. Meu nome é Carlos, prazer. Mo ku txoma? Mo ku txoma? N txiga di CV gosi di Micaela ku Joey, nos 3, ô no, la nha ku biku. Ki maxe! Amigaja rentá na CV, ah. N ten barsi grandi, ota grandi, alugal. La di Spinhu Branku, abo é di undi? É pur isu ki gosi kazamentu es ka kre pamodi mundu di gosi é so kurtisau. Dja sabe undi ta panhadu Yasi li? E Yasi é un klan, ma li ta fladu ma taxi é karu. Porquê que português? Tu não falas bem português? Não, N ka ta papia fixi português. Ma N curtiu bo. Estás aqui a trabalhar. N txiga gosi di Cabo Verde. Boa tarde, desculpa, kel é bu fidja? É bu fidja, dja N curtil. É só bom fosse. N debe ranja ku el? Não, não, não falo. Ah, nhos ka ta papia kriolu? É kriolu ki N sa papia. Ke bu fi, bu fidja li sa ben kuza mo. Ke li na CV rapaz ka ta dexa skapa. Qual é, bu sa ben força, mo ku txoma? Carlos. Não? Qual é bu pai? É pa nome é feio? Ok. Da-m bu número depois nu ta fala, é? Oxi N ta froxa tricep. Atxa mi sa mi sa curti-m mo. Dal kota fika ku mi. N obi, N obi, N obi fladu ma nhos di Europa li ma nhos ta kurti kauverdianu. Nhos ata ri, nhos ata ri, o no? É ka si? Fladu ma nhos ta kurti. A nhos é di undi? Toma, toma, nhos ta riku. Oi Terezinha, bu maridu na Lisboa Abo na praia, bo so na mata porku Ma karni ka meste de tora, ma perde valor Ai Terezinha, nen karta, nen ninhun.